Kardom, pini neli lamthan bangphi Lijur Soti Mungpi, pini birta angton pen arju-ik tha. Karbi Rong Asar Amei atum pen pherangke amei kephapon. Chiti niphai 12 arni Hamren constituency keparlo Kolonga irrigation along Karbi Rong Asar Amei atum pen pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei kangnipon along kapachinipon ke non akimi KAAC pen kapangdakpon Village Development Council mate thihek pen VDC kaselamponji along ke Nijang Karbi Anglong Hamren Rong Asar Amei atum ta chedondun thekthe pusi lamthe chepaklangpon rinti. Karbi Rong Asar Amei kedamtang 2017 aningkan Karbi Anglong arlo amahang pathekponlo. Karbi Rong Asar Amei amahang patheksi Karbi Rong Asar Amei akemang Traditional Village Courts mate thihek pen TVC lapen Traditional Village Development Council TVDC kapachunponji aphan ningkan hini angbong kachesong amei dobonbomlo. Lapen Karbi Rong Asar Amei akemang kechunji angring thekponlonglo bonta labangso kechunji angring ahutsi Karbi Anglong Autonomous Council pen VDC kapabatponthuji aphan pangdakponlo. La Karbi Anglong Autonomous Council VDC kapabatponthuji along Karbi Rong Asar Amei mate thihek pen KRAA Hamren Asamchom pen ta chedondun thekthe pusi lam chepaklangpon. Dongkamukam pen Droming Teron. Labangke aphrangsi neli Karbi Longri Abirta lapen Hamren Abirta pherangke kedo-an aphan neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lapen Karbi Anglong arat bangso channel kelang atum aphan an neli ahin pen kardom pajirponlo, kardom. Lasi pini tongsekot pen nelitum bangso pherangke amei kedo nangkok alamthe abangke lason helo, pedap pen pini todap baji 10 apor pen nelitum la Hamren constituency mate Hamren Karbi Rong Asar Amei, havar amei atum penang an arong asar chetong pen isi chingki chingvai amei nelitum biponlo. Laso chingki chingvai jut-et pen nelitum kachoperaipon alamthe aputhaksi Karbi Anglong arat aphan mate Karbi Anglong Autonomous Council aphan isi alamthe nelitum havar amei, Hamren havar amei pen kapachinidunji alamthe aputhaksi pherangke amei hangponlo. Lasi nelitum pherangke amei kepha nangkok alamthe abangke lahelo, nelitum 2017 aningkan pen Karbi Rong Asar Amei amahang petheklo East anatthu pen puthot East anatthu amahang thekdet pen nelitum West Karbi Anglong mate pu Niyang Karbi Anglong nelitum Karbi Rong Asar Amei mate KRA laso amahang kapethek ningkan hini pleng-etlo. Ningkan hini angbong nelitum chesongponbom dambom, lason nelitum alongtin amei meeting pedoponbomlo. Lapen isi abang kedamtang an abangke nelitum ning arongpon ason do, labangke nelitum kemangpon sonni thedung do Karbi Rong Asar Amei. Labangso sonni alamthe abangke nelitum isi abangke TVC mate Traditional Village Council, Village Court, lapen TVDC, Traditional Village Development Council, la sonni aputhak chunvek nangji pu pensi Karbi Rong Asar Amei atum chesongponbom. Lasi nelitum amei bibomlo, lapen penang an ke ison sonni abangke asap kechunponji angring ason theklonglo. Lasonthot aporsi non nithom phli aphrang pen nelitum ako arjuponthulonglo, Karbi Anglong Autonomous Council pen ako kapangdakponthu labangke VDC pebatpo, laso alamthe aputhak nelitum arjulong. Lasi labangso a VDC kapebatpo along abangke nelitum Karbi Rong Asar Amei, Hamren Havar Amei penta mane kachedondun thekthe pu abangsi todap pen nelitum amei meeting along ta chethanpon. Athema VDC lake kedotang ahormu pina, kedotang ahormu pen pebat chet chotpo abangke nelitum ladak abangke chedondun thekthe. Athema VDC pulote lake isi non Karbi Anglong Autonomous Council pen non kapebatponji pu along ta dak panchayat aron abangsi tokrong. La non Karbi Anglong Autonomous Council pen laso kaperaipon aron nelitum alu longlo, ladak ke panchayat pu aron abangsi dak abangke tokponrong. Pulotangte nelitum TVDC pu kemang pen abangke lake kechunji angring abangsi nangjaponthuronglo Karbi Anglong Autonomous Council asor abangke pusi nelitum chinidam. Lasi la panchayat aron ke ilitum Sixth Schedule alongri along ke nanglut un-e puta ilitum kadokave Karbi Sankur ta chini. Athema lale nangkelutlo pulotangte rong asar puchot alam kali ladak abangke sar habe, pinpo, recho, lapen mutiar, basapo, burtemen, lapahai aman apeng ta kavedaji angring thetansi nelitum thekdamlong. Lasi nelitum kemangpon ke TVDC. TVDC along abangke nelitum traditional, mean nelitum kachesong ingke traditional aphan. Traditional jongsi la ave pulotangte la VDC puchot abangke nelitum ning kangsamponpe pusi todap penta la penang an arong asar atum chethanpon. Lasi nelitum Hamren Karbi Rong Asar Amei mate KRA ahin pen kachiningriponji pu abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachinghon-ai ilitum a CEM Dr. Tuliram Ronghang kejapon Autonomous Council laso kachoperai pon, arnisi het kachoperai pon la panchayat aron abangke alangliphansi nelitum abisikoi Karbi Rong Asar Amei pen choningrilo, laso alamthe aputhak abangke alangli cho-withdraw det pen hala TVDC pule nangpechunpi pame pu asonte nelitum ansose alangliphan kurvangthu akardom pajir ponji. Lapen nelitum pini le kani chot pu alam kali lapen alangli ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council a CM alangli Doctor Tuliram Ronghang amata nelitum Karbi Rong Asar Amei, amei ongdung ongdung kachetong along ta alangli labangso alamthe aputhak nelitum aphan nangchak. Kedamtang Volongkom Aji along nelitum ningkan isi ameipi along ta alangli Doctor Tuliram Ronghang sir nangchak lapen Serdihun Aklam Baithalangso along nelitum Karbi Rong Asar Amei ningkan isi ameipi along ta alangliphansi nelitum ardom archo pon pen bangso amei along ta TVDC ke nangtum aphan nangpechunpipo. Laso alam abangke alangli nangchak. Lasi nelitum ning aronglo. Hala an abangke. Sita non het jong la Autonomous Council Executive Meeting along kacheperai ponthu la VDC, tarik 16 ne kopine alangtum kacheperai ponthu VDC pu along abangsi nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen nelitum ning kedokde abangsi pini bangso pherangke amei abangke nelitum hang pon nangkoklo. Athe la nelitum ke rong asar atum ke party pu alam ke nelitum ke pini lethot ani puji, Karbi Rong Asar Amei atum ke party, political party aphan nelitum asitin a political party aphan ale pethethe. Kadokave aphan ta nelitum ke kachinghon isivet nelitum abangke. Lasi la TVC pu abang jongsi nangchunrong pulo tangte lake isi political a-wing si Karbi Anglong along mo piu piu pen ta nangluji pusi nelitum thekdak. Pulo tangte ladak ke rong asar ke komane abangke akaprek kaprek a-party ta do, isivet a-party ke do, dopet un-e nelitum rong asar atum ta. Aning hang aling si party, political party ke aning kangsam aling si dunji. Pulo tangte laso development committee ke, laso development van pusita komane ruling along dundedet, ba ruling along dunkok pusitame laso rong rup atum, mekar methur atum, kecho longji aphan, kejun longji aphan tangka maha pen kedanglok, laso kachiron kachibak, kachingbar bi abang dokokji pusi nelitum thekdamlong. Lasi Traditional Village Development Council alongsi chunlo pulo tangte, ladak ke nelitum kemang pon ta do, lapen alangli Doctor Tuliram Ronghang sir ta nangchak, lake chairman abangke, lake rong asar si cholongvekpo pu alam ke, nelitum det le kachini, Karbi Anglong arat atum ta pini arni abangke chinilonglo. Laso chairman ke rong asar atum si manpo. Laso abangke. Pulo tangte non ke la TVC pu along abangke, dak abangke kachetonte penang an nelitum thekdamlong. Laso apotsi pini nelitum pidingde, mane thihek pen Karbi Anglong arat aphan ta kapachinilo, lapen Karbi Anglong kejapon, Karbi Anglong Autonomous Council kejapon akethe keding atum aphan ta isi kachiningri asonsi nelitum pidolo. Lasi labangso alam kachoperai abangke alanglitum cho-withdraw det asonte nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen ta ansose alangtum aphan manpeng pibomji lapen ning ta thi. Ser korte kaningje angthun pen alamthe si neli ta ningje dam nangkokpo, bate kachiningri alam Team Karbi Anglong aphan. Lasi neli non dak Hamren havar amei along mate Karbi Rong Asar Amei along neli klemdunbom lake Paithang Chunbang si neliphan nangpetang pon alanglitum, lapen neli men Dhonsing Terang. Lasi pamohet jong ser korte kaningje pen angthun alam si neli ta ningjedun nangkoklo, aklai pajidun puson thakthak si. Bisi koi abangke neli ahin pen ta la Team Karbi Anglong akengsarpo Doctor Tuliram Ronghang CEM sir aphan si neli ta kachiningridun abangke padikhrimlo. Kedamtang Serdihun Aklam along sitame alangli ningjevek, alangli poli hai ta rong asar, alangli phusar anta lo. Lasi alangli halaso kipu tekang nelitum ning arongpik, neli po ke rong asar, neli non asopo, non nanglitum akemang akam ke neli nangpechunpivekji pu alangli ningje pon-et pen aphi non pini nelitum ningduklo. Lasi non labangso Village Development Council pu abang alanglitum non prapjin pen chi-withdraw ra la nelitum kemang TVDC mate Traditional Village Development Council abangsi neli ahin pen sitame ba nelitum dak Hamren havar amei mate dak rong asar amei pen nelitum a-team pen kachiningri abangke labangsi nangpechunpi ponvek nangpo pusi neli ahin pen ta iri Team Karbi Anglong atum aphan mate dak CEM aphan neli ta chiningridunlo.